burung kecilku. Wah, anakmu baru menetas ya buahnya. Oh, Raja Parkit. Iya, dia lucu sekali. Apakah Anda mau melihatnya? Tentu saja aku mau. Oh, dia sungguh lucu sekali. Sebagai hadiah, aku dan semua parkit akan bernyanyi untuk kalian. Wow, terima kasih Raja Parkit. Siap teman-teman? Siap, Raja. Suara parkit yang begitu merdu terbawa oleh angin hingga jauh. Mujur sekali hari ini. Aku bisa bertemu dengan burung parkit. Wah, apa ini? Jaring. Sekali tertangkap, langsung dapat banyak. Aku bakalan kaya. Bagaimana ini Raja Parkit? Kita tertangkap manusia. Tenanglah, aku punya ide. Semuanya dengarkan aku. Sementara itu, pemburu membawa burung parkit itu ke rumahnya. Nah, ku pindahkan dulu ke sangkar. Kok tiba-tiba sepi? Tidak berkicau sama sekali. Hah? Parkitnya mati? Masa mati sih? Bagaimana mungkin? Apa aku membawanya kurang hati-hati ya? Aku harus mengubur mereka. Tidak jadi dapat uang, malah harus menggali kubur. Sekarang semuanya terbang.